What's up, Ketchup? It's me, JR. And for today's video, I vlogging with my Ilocano language. Kasi para ka nagitigismosa, ngagbaling nga inspirasyon data, no, lalayngan da pa'y tag-chismis. And, ibagak nagitid na duma-duma nga klase iti chismosa. Mapalpaliw tayo kada iti chismosa kita umad-adudan nun nga iti lahida ng rayta sakbay tayong irugyan. Shout out pay kada gitoy Nay Jimina, Ryan Sabalo, Jerly Kate Sembrano, and May Tumalip. God bless you and shout out kanyayo. So inaramid ko dito yung video para kada kayo nga chismosa tanog balin kay pay nga active agbalin kayo pay nga nalalaing pay ngagkalat iti issue yu nga pamerdi iti tao. So balin ko mara dito nga inspirasyon para kada kayo tapno iti kasta magunudyo ti kayat yu nga pagbalinan nga professional nga chismosa. So iti umuna chismosa ket dayto iti mauawagan nga chismosa nga plastik. Ammom no dabagi padamagam iti problemam dapat di saan nga chismosa. Ngamin dayta plastik nga chismosa no ipadamag nanto ijaya problema iti maysa nga tao ay na detan tuntan yung pagkinaawatan gamin adunton iti ibagbagana na dapat nga mabuan di maysa nga tao iapo itednan ay ipadamag nanto pala ang mat when dayti time nga kailangan nga maamuan nangim saan meten ang sika nga chismosa iti mangidanon tapno iti kastahan met nga masaktan nya kasta dagiti chismosa nga plastik kasangsangom iti nasayaat ngem iti tumanlikod-dan ay nanagado ti bagbagada kingkan. Sumaruno iti chismosa nga naalibtak. Amoy dayta nya ka dagiti chismosa nga naalibtak. Amoy no dalaki di may kaslag kakabili ti karuba na ay natimarayon ni sunitim mo na imun unapay ngem di reporter ren dayta nga chismosa nya. So nga no dumad damalo sa dagiti chismosa nga napartak ta maamuanda nga sigod. Uy. So dagiti nga chismosa no adda bimtak wenno nyan agkabil nga da nagririyaw je karuba ay nadadta ni so timunan di nga chismosa. Amoy dayta amoy ti bagyo. Adalaki di pumutok nga paltuog imbes nga agulimek han nga masideg tapno iti kastahan nga may ramraman ay naisu naman timunan nga panaging dadamag no nya iti napasama kasta iti naalibtak nga chismosa isuda ti makammo nga umuna ken isudan itagiwaras iti sansabalang nga chismis. May katlo nga chismosa nasurok chismosa nga nasurok amo iti kasta no damadamag nan no damadamag na iti sabali nga tao ay na ipadamag na mo tiyag sursurok pa yun nga di ginadamag na padaksen na ni may nga tao nga di na monti napaspasamak ngayon muna nga di na imuna nga dinamag yan ti tao sinurukan nan kaya iti may ka pagpat ni chismosa 1, 2, 3, 4 nakurang nga chismosa nya no nya iti madamag na kurangan na ang perfect ti padamag na sabsaban lang to ti pakadanunan na chismosam chismis deta man ti badbadi nasurok hanga nasurok ngem kumurang agkurang man ti explanation nan so nga badi manen di sasangpet di chismis ay na nakadakdakes to manen iti o kasama nya ken iti may kalima tinaarsagid nga chismosa amomon no nadamag mo nga ison ta isuna bat nga rod iti chismis mo ay na nakadado ti manggugmukin niya na ay nga nga rod ta chismosa nga rod amo na amin nga sasaunan kabesa na aminan so ting ingpenan nga chismon kapon kasta nga rod ti aramid na so ti kanayon na nga ingpen ta kinachismis na ya tan isuna bat nga rod ti pasagidam ay na nakaar-arsagid agawid den dayta no amo na nga isuna ti pagpapatangan nyo agawid nga sigod dayta kana arsagid nga rod han nakayat nga pagpapatangan ni suna
ngem no isuna naglaing tingingot na nga gipadamag ti sabali nga tao nga mangpadakes iti sabali nga tao. Ken ti mauli nga chismosa, di na feeling nga chismosa nga surukan na amin ni baganan aglalo no iti bagi na iti chismis na ay na nakababa nang dayto nga chismosa, nakasingsingpat dayto nga chismosa, perfect ti biag na dayto nga chismosan, amok nga adoy iti gamit mo, amok nga nalaing amin nga inyanak mo ay na feeling ka unay nga chismosa, nasurok, nakurang nagsursurok pa iti padamag bon aglalo no tabagib nya talagang adoy iti klase iti chismosa. So abangan muli dagiti nayon ti adupay nga chismosa. Don't forget to subscribe my channel.